Recibimos al poeta Carlos Gerardo Orjuela Betancourt. Buenas noches, muy contento de este trabajo que de verdad le pusimos todo el esfuerzo y quiero agradecer especialmente la presencia de mi familia y de mis amigos que siempre me acompañan en esta utopía. Este trabajo se llama Entre la nada y la nada. Consta de tres partes, voy a leer las partes de cada uno. Perdoné a mis padres el dolor de la existencia. No se fueron sin su dosis de dolor. El dolor siempre es de ida y vuelta. Habitante de la nada, celebraba la luz, el despertar, el eterno silencio, la indiferencia, única forma de la dicha. Nada, más nada, igual humano. Abismo era y sigo siendo abismo hasta que el tiempo me invierta en insustancia. En el abismo vivía y era abismo, contenedor de abismos, abismo en el abismo, viajero entre las sombras, sombra de abismo era. Recordar la nada, ese espacio infinito donde es asible el tiempo, palpable, digerible, tiempo luz, tiempo sombra, padre tiempo, solo en la nada existe. Ah, la nada, materia de todo, antimateria de sí mismo. Tomados de la mano, el tiempo, la nada, atraviesan el laberinto de espejos, inician su viaje de sombras reflejadas. Hacia la nada, la nada, nada. Viaje etéreo, transgresión de axiomas, deforme forma, invade tejidos, replantea visiones. Sucesión de Big Bangs, megatones de aumento, tres titanes luchan sobre detenido tiempo, frente a frente, infinito y silencio espera. Ser, en denodada lucha, desconoce temores, ignora consecuencias, hacia el punto final de la nada avanza, es su fuerza esgranjada avalancha. No ser, armado de miles de afiladas lanzas, inflige tortura, porfía lágrimas, de su comodidad a avanzar se resiste. Millones de nadas se contraen en espirales. La fiesta ha empezado la ruina. Dolor sonríe. Su espacioso continente presiente nuevas llagas, olvido sin nombre, clavos en la sangre, espaldas cargadas de ignominia. Fe y esperanza se animan mutuamente, ramos de olivo en salsa de hambre y sangre, fugaces destellos apagados con acerada miel, escombros de risa, piel en ebullición. Padre caos, creador de todo, de nada, en esta hora regresas a recoger los frutos de tu obra. Toma, Padre, estas migajas que soy, esta sombra de migajas que mi paso por el ser devuelve al universo. Regocíjate, Padre, la nada que fui, de vuelta ha sido a tus confines. Muchas gracias.